Landireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lachitatu pa 8 May 2024. Tipemphere. Atate, nthawi yonse, chaka chonse, pa chaka cha Pasaka, chimatikumbutsa kuti monga momwe Yesu anauka ku moyo waulemu, ifenso tidzauka ku moyo watsopano tikamukhulupirira Ambuye Yesu. Tithandizeni kukhala anthu okhulupirira, anthu omvetsera zimene Ambuye Yesu amatiphunzitsa, anthu ochita kufuna kwa Mulungu nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Lerotu mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu 17, kudzawerenga ndime ya 15, kudzawerenganso ndime ya 22 kukafika mutu wa 18 ndime yoyamba. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Judith Kasankha kuchokera ku Our Lady of Hope Chipaso Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu amuthenga wabwino achokera m'buku la Yohane Woyera mutu wa 16 ndime ya 12 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, a Carmelite Missionaries kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Amene mumampembedza onse adziwayo ndi yemweyo amene ine ndikukulalikirani. Anthu amene adaperekeza Paulo aja adafika naye mpaka ku Ateni. Pambuyo pake adabwerera ku Baleya. Paulo adawalamula kukauza Silasi ndi Timoteyo kuti amlondole msanga. Paulo adayimirira pakati pa bwalo lija la Areopagi nati, inu anthu aku Atene, pa zonse ndikuona kuti ndinu opembedza kwambiri. Pakuti pamene ndinali kuyenda mu mzindamu, nkumaona malo osiyanasiyana achipembedzo, ndinapezanso guwa lina la nsembe pamene padalembedwa mawu akuti, kwa Mulungu osadziwika. Tsonotu amene mumampembedza osadziwayo ndi yemweyo amene ine ndikukulalikirani. Mulungu amene adalenga dziko lapansi ndiponso zonse zili m'menemo, ndiye mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Iye sakhala m'nyumba zachipembedzo zomangidwa ndi anthu ayi. Anthu sangamtumikire ndi manja awo ngati kuti iye amasowa kanthu. Pajatu iye ndiye amapatsa anthu onse moyo, mpweya ndi zina zonse. Kuchokera mwa kholo limodzi iye adalenga mitundu yonse ya anthu kuti ikhale pa dziko lonse lapansi. Adakonzeratu nthawi ya moyo wawo ndiponso malire apokhala pawo. Mulungu adafuna kuti anthu amfunefune ndipo kuti pomufufuzafufuza
mwina nkumpeza. Komabe iye sali kutali ndi aliyense mwa ife paja. Mwa iye ife timakhala ndi moyo, timayenda ndipo timakhala tilipo. Monga adanenera opeka ndakatulo anu ena kuti, ifenso ndife ofumira mwa iye ngati ana ake. Tsono popeza kuti tili ngati ana a Mulungu, sitiyenera kuganiza kuti umulungu wake umafanafana ndi fano la golide kapena la siliva kapena la mwala, lopangidwa mwaluso ndi nzeru za anthu. Mulungu adawalekerera anthu pa nthawi imene iwo anali osadziwa. Koma tsopano akuwalamula anthu onse posepose kuti atembenuke mtima, chifukwa adayika tsiku pamene iye adzaweruza anthu apa dziko lonse lapansi molungama kudzera mwa munthu amene iye adasankha. Adatsimikizira anthu onse zimenezi pakuukitsa munthuyo kwa akufa. Pamene anthuwo adamva za kuuka kwa akufa, ena adangoseka, koma ena adati, bwanji mudzatiuzenso zimenezi tsiku lina. Choncho Paulo adawasiya, koma ena adamutsata namkhulupirira. Pakati pawo padali Dionisiyo pamodzi mwa abwalo la milandu lotchedwa Areopagi, ndiponso mayi wina dzina lake Damalisi ndi enanso. Pambuyo pake Paulo adachoka ku Atene napita ku Korinto. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, ndili nawo mawu ena ambiri oti ndikuwuzeni, koma simungathe kuwamvetsa tsopano ayi. Koma akadzafika Mzimu wodziwitsa zoona uja, adzakuphunzitsani zoona zonse, pakuti sadzalankhula zochokera kwa iye yekha ayi, koma zilizonse zimene Atate adzamuuze ndizo zimene adzalankhula, ndipo adzakudziwitsani zinthu zam'tsogolo. Adzandilemekeza pakuti adzatenga zochokera kwa ine nadzakudziwitsani. Zonse za Atate nzanga. Chifukwa chake ndanena kuti adzatenga zochokera kwa ine nadzakudziwitsani inu. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Leronso tikupitiriza kukonzekera kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba, komanso kubwera kwa Mzimu Woyera. Mawu athu oyamba akutithandiza ife kuti Mulungu amafika kwa ife, koma nthawi zambiri ife sitidziwa sitimudziwa kuti Mulungu wafika. Timayenera kutsekula makutu athu, timayenera kutsekula mitima yathu, ndipo timayenera kumukhulupirira iye kuti timudziwe kuti ndiye Mulungu weniweni pakati pathu. Paulo oyera pamene wafika
ku Areopagus, kumene kunali milungu yosiyana imene Agriki amayipembeza. Iye waonapo chinthu chodabwisa. Pali malo amene akupempherera akuti mulungu osadziwika, kapena mulungu amene sitimudziwa. Ndipo Paulo akuwafotokozera kuti ameneyo ndiye mulungu weniweni. Inuyo amene mukuti simumudziwayo ndi amene ife tabweretsa kwa inu kuti mumuziwe. Tabwera kuzakukonzekeresani kuti mumapembeza mulungu amene mati simumudziwa, koma ameneyo ndiye mulungu weniweni. Tabwera kuzakuthandizani kuti mudziwe zimenezo, kuti pakati panu pali mulungu weniweni, inu mmampembedza koma simumudziwa. Mwina mukuchulukisa umapembedza milungu inayo imene siri yoona, milungu imene imayambira ndi ka small m osati capital M, milungu yonama imene inu mukuyipembedza kusiya mulungu woona amene mukunena kuti simumudziwa. Ndipo ife tabwera kuti mumudziwe mulungu ameneyu. Paulo weratu amayankhula zimenezi, amathandiza Agriki aja ku Atene, kapena pa chizungu kuti aku Athens, amene anali anthu anzeru, amakonda kuvesera zinthu zosiyana zimene anthu akukamba mwa nzeru. Ndipo iye akuyesesanso kuwathandiza kuti amudziwe mulungu ameneyo potsatira nzeru za umunthu zimenenso iye anali nazo, kuti athandize amuzindikire mulungu amene amampembeza koma iwo samamudziwa. Ndabwera kudzakudziwisani mulungu woona, yemwe inu mumampembedza koma osamudziwa. Mulungu yemwe sali kutali nanu, ndiye amatipatsa moyo, amakhala nanu, amakhala nafe, timayenda naye, amatipatsa moyo. Akuwalimbikisatu Agiriki aja, anthu aku Athens, aku Atene, ndipo akuti nthawi ino yafika yokuti inu mukuyenera kutembenuka mtima ndi kumapembedza mulungu woona. Muchoke mu mdima, muchoke mu njira za Satana, musiye kupembeza mafano, mupembeze mulungu woona. Ati chifukwa kale mulungu adakulekererani, koma tsopano sangakulekererenisoni. Khulupirirani mulungu wa moyo, mulungu wouka kwa akufa. Ine ndabwera kuzakuphunzitsani chikhulupiriro chimenecho, Yesu wouka kwa akufa. Yesu amene tonse tikuyenera kumukhulupirira, amene amatipasa moyo, amene amatithandiza mmoyo wathu wa siku ndi siku. Atitu atanena zimenezi, ena mwa iwo anati tizakumveranso siku lina. Anathawa, adamusiya, ndipo Paulo adapita kwina. Koma amene amachoka ena anakhulupirira, ndipo adayamba kusatira mulungu ameneyo. Kodi ifeyo timakalalikira kwa ena mulungu woona, mulungu weniweni? Kodi ifeyo timatenga ena kuchokera pamene ali ndikuwazindikirisa za mulungu weniweni? Mwina nthawi zina timakhalira kunyoza kapena kungowasiya kuti ndowonongeka, ndosasowaso chipulumutso. Paulo woyera akutiphunzitsa kuti tikuyenera kupita kwa anthu amene mwina tikuwaona kuti ndakunja, tiwathandize kuchokera pa zabwino zimene wali nazo, zimene akuziziwa, kuti tiwachotse pamenepo ndi kuwadziwitsa mulungu woona. Mzimu woyera mu uthenga wabwino akuti umatiphunzitsa zoona, the truth. Ndipo tikaona m'Baibulo tikati zoona zenizeni ndi mulungu. Tikaona Yohane amatiuza kuti mulungu ndi choona, mulungu ndi zoona, God is truth. Ndipo ati mzimu woyera umatiphunzitsa zoona, kusonyeza kuti mzimu woyera ukutiphunzitsa za mulungu.
ukutionetsa kumene kuli Mulungu. Mzimu Woyera umayankhula zochokera kwa Mulungu Atate. Mzimu Woyera kutiphunzitsa za umulungu, kutiphunzitsa umulungu. Mzimu Woyera umazatiziwisanso akuti zakusogolo zimene zikubwera, zimene Mulungu akuyenera kutipangira, zimene Mulungu akuzatipangira. Ambuye Yesu amalemekezedwa kuchokera mwa Mzimu Woyera, poti Mzimu Woyerawo umatiziwisa za Yesu, umatiziwisa za Mulungu. Yesu ndi Mulungu. Mzimu Woyera ukutiziwisa za Mulungu, ukutiziwisa za Yesu. Zonse za Atate Ambuye Yesu akutiuza kuti ndi zawo, ndipo Mzimu Woyera umanena zimenezi, umatiziwisa zimenezi ifeyo. Mulungu Ambuye Yesu akutisimikizira kuti Iye ndi Mulungu, mmene alili Mulungu Atate, Mulungu Mzimu Woyera, onse akupanga Mulungu mmodzi, utatu woyera. Palibepo chikatolika chopanda Pentekoste, palibepo chikatolika chopanda Mzimu Woyera. Ndife mapente enieni, ife akatolika ndife mapente enieni. Palibepo chikatolika chopanda Mzimu Woyera. Kupanda Mzimu Woyera sitingadziwe Ambuye Yesu. Kupanda Mzimu Woyera sitingadziwe Mulungu Atate. Zimenezitu zikutithandiza ife kuziwa kuti ndife a Pentekoste, ndife mpingo umene wagona pa chikhulupiriro chimene chikulimbisidwa ndi kubwera kwa Mzimu Woyera. Mzimu Woyera umene akutitumizira Ambuye Yesu chifukwa anapita kumwamba. Ndi Mzimu Woyera umene umatiphunzitsa ife za Mulungu. Mzimu Woyera umatiphunzitsa kuyang'ana zochitika pa dziko, kuyang'ana zochitika m'moyo wathu, komanso kuyang'ana zochitika kwa ena ndi maso a Mulungu. Zimenezitu anatiphunzitsa ndi Pope Benedict 16. Kodi inuyo ndi ine Mzimu Woyera umeneyu timaugwiritsa ntchito m'moyo wathu? Mzimu Woyera umene Ambuye Yesu atachoka atapita kumwamba anatumiza, tikuugwiritsa ntchito m'moyo wathu? Tiyenitu tipemphe kukwera kwa Ambuye Yesu kumene kukubweretsa Mzimu Woyera pakati pathu. Tiulandire mzimu umenewu kuti tiziyamba ndi kumaona zinthu, kumayang'ana zinthu ndi maso a Mulungu. Amen.